Kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo afirma sei limita indultu ba prizioneirus, hanesan programa prioridade ba kandidatu wainhira hetan fiar husi povu Timor-Leste. Ekipa vitória ba kandidatu Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e wainhira hala'o atividades kampaña prezidensiál iha Distritu Viqueque, sesta-feira. Tama ba loron tolu atividade kampaña kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Distritu Viqueque, hala'o husi nia ekipa vitória ne'ebé xefia husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Durante kampaña, Mari Alkatiri hateten, kandidatu Lú-Olo wainhira hetan konfiansa husi povu hodi asume kargu nu'udar xefe de Estadu, nia sei fó limites indultu ba prizioneirus. Lú-Olo sai Prezidente da Repúblika, sei kontinua ho kompeténsia ida-ne'e. Maibé nia sei husu ba Parlamentu atu aprova lei ida para atu marka baliza ba indultu ida-ne'e. Mas tenke iha baliza, tenke hatene ema halo krime saida mak atu fó indultu. Problema, Parlamentu to'o agora seidauk aprova lei ida para atu regula prosesu de indultu. Ne'e prioridade. Aleinde ne'e, wainhira eleitu, kandidatu Francisco Guterres sei sai nu'udar xefe de Estadu ba povu tomak, la'ós de'it ba partidu. Tempu to'o ona. La'ós de'it importante ba governu de'it. Importante prezidente, governu, parlamentu atu servisu hamutuk. Xefe de Estadu, Prezidente da Repúblika tenke ezerse mós. Hadi'a justisa, primeiru, podér polítiku labele iha interferénsia iha justisa. Husik sira halo sira-nia funsaun independente. Tanba ne'e, vota ba Lú-Olo, para Lú-Olo bele sai xefe de Estadu. Vota ba Lú-Olo, para xefe de Estadu. Tuir ajenda, kuartu dia kampaña, ekipa vitória sei kontinua hala'o iha Distritu Lautém, enkuantu kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo hala'o mós kampaña idéntika iha Distritu Manufahi. Ekipa kobertura hato'o reportajen.